Assalamualaikum, saya Ratnantika. Untuk Jimaters jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel YouTube Jimat Radio Istana FM. Dan pokoknya share di sosmed kalian semuanya ya. Salam Jimaters, salam satu misteri. Salam Jimatres, salam satu misteri. Untuk pecinta misteri, acara Jimat Radio Istana FM Bojonegoro. Malam ini adalah malam Senin, tanggal 28 Februari 2021. Tim Jimat yang terdiri dari Ki Senggoro Bumi, Gus Pri, Ki Anwar Said, juga Mr. Kamit dan Ki Banu Asmoro beserta beberapa yang lain sebagai kru berkesempatan bisa jelajah misteri di kawasan Gunung Pandan. Gunung Pandan adalah sebuah gunung bertipe stratovolcano dengan ketinggian 897 meter di atas permukaan laut yang terletak di Pulau Jawa, Indonesia, tepatnya di selatan Kabupaten Bojonegoro, utara Kabupaten Madiun, dan Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Status Gunung Pandan ini adalah gunung api istirahat dan telah lama tidak aktif. Gunung ini merupakan puncak tertinggi di kawasan Pegunungan Kendeng. Gunung Pandan sendiri bisa dikatakan adalah Gunung Pandan Purba. Memang lokasinya di selatan Kabupaten Bojonegoro yang berpotensi dikembangkan sebagai kawasan wisata geologi tersendiri. Seperti halnya sejumlah geosit di Kecamatan Gondang yang juga merupakan cagar alam geologi. Ada satu keunikan. Setiap kita masuk perbatasan, yaitu wilayah Bojonegoro Madiun, memang setiap kabupaten hampir dapat dipastikan memiliki batas wilayah. Hal ini sebagai tanda wilayah mana saja yang masuk ke kabupaten tersebut dan mana wilayah yang masuk kabupaten lain. Namun berbeda dengan perbatasan yang ada di Desa Klino, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro, dan Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Selain ditandai dengan tugu perbatasan antara kedua kabupaten, juga ditandai dengan pertemuan dua hutan yang berbeda, yaitu hutan Jati dan hutan Mauni. Gunung Pandan memang menyimpan berbagai mistik dan misteri, kental sekali dengan aura-aura mistis yang sangat menyeramkan. Dari berbagai cerita legenda yang beredar di masyarakat, di Gunung Kendeng sendiri ada sosok yang derpo, seorang yang sakti mandraguna dan ahli pengobatan di zaman lampau, dan hingga kini masih bersemayam di Gunung Pandan. Jika ada warga masyarakat yang membutuhkan pertolongan alternatif karena terserang penyakit yang tidak dapat disembuhkan secara medis, maka di tempat ini diyakini bisa menjadi rujukan. Selain sosok yang derpo atau petilasannya di kawasan Gunung Pandan, tim Jimat juga berkesempatan untuk mendatangi salah satu makam yang belum diketahui masyarakat luas. Makam ini adalah makam kuno yang terdiri dari berbatuan lampau, disebut Makam Dowo atau Makam Syekh Joko Mursodo, tepatnya di atas Gunung Pandan dekat stasiun transmisi TVRI di wilayah Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun.
Berikut ini perjalanan kami, tim Jimat, menuju makam Dowo, yaitu makam Syekh Joko Mursodo, yang tentunya aura mistis dan mistiknya memang begitu kental dan begitu menyeramkan dan mengerikan. Tempat ini berada di puncak gunung, dikelilingi dengan jurang dan pohon-pohon tua yang begitu besar. Makam ini memang menyeramkan. Sebelum tim Jimat menuju makam Dowo, kami sengaja mampir ke salah satu tempat, yaitu transmisi TVRI Jawa Timur di Gunung Pandan. Kebetulan saat itu ada salah satu petugas, yaitu Bapak Triyono. Alhamdulillah saya bersama tim Jimat diterima dengan baik dan ramah oleh Bapak Triyono, dan berkesempatan bercengkrama dan ngobrol banyak dengan beliau yang sudah bertugas 10 tahun lebih di atas Gunung Pandan. Berbagai mistis dan misteri dialaminya saat bertugas di sana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cimaters semua dimanapun Anda berada, salam Cimaters ya. Malam hari ini alhamdulillah saya berkesempatan naik di atas gunung, tepatnya di Desa Klangon, Pak. Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Saya malam hari ini bertempat di stasiun transmisi TVRI ya di sini, dan saya bersama beliau Gunung Pandan. Transmisi Gunung Pandan. Ini berarti Gunung Pandan, Pak ya? Iya. Ini di sini Gunung Pandan. Kalau mungkin Anda dari Bojonegoro, dari wilayah Tuban, setiap cuaca cerah itu ada pegunungan yang begitu tinggi di arah selatan, itulah Gunung Pandan. Gunung Pandan itu berada di wilayah Madiun, kemudian juga sebagian Bojonegoro, Pak ya? Iya. Ya, dari sebagian Bojonegoro, sebagian Madiun, dan tepat malam hari ini saya berada di Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Kalau tadi kita sudah berjalan-jalan mengelilingi wilayah hutan di sini, kebetulan, dan saya mampir di sini untuk nanti berziarah ke makam Dowo. Sebelumnya saya mampir di stasiun transmisi TVRI Jawa Timur. Saat ini saya sudah bersama beliau, petugas transmisi penjaga sini. Selamat malam, Bapak. Selamat malam. Namanya siapa, Pak? Pak Triyono. Pak Triyono. Asli putih, Pak? Kalau aslinya itu asli Salatiga saya. Oh, asli Salatiga. Terus domisili? Domisili di sini Di sini. Caruban. Di Caruban. Ya. Kalau Caruban sampai sini itu berapa kilo, Pak? Ya sekitar 20 kiloan. Jauh ya? Ya, jauh, ya. 20 kilo. Iya. Bapak Triyono tugas di sini sudah berapa lama, Pak? Dari tahun 2009. 2009. Iya. Kalau sekarang sudah lebih dari Hampir 11 tahun. Ya. Hampir 11 tahun. Ya. 12 tahun, 11 tahun itu, Pak. Iya, Sekarang sudah 21. Nah, Ya, Bapak bertugas di sini. Ini untuk perjalanan petugasnya itu sip-sipan, Pak ya? Iya, sip 3 hari sekali ya. 3 hari sekali Iya. berganti, 3 hari sekali Iya. berganti. Nah, yang ingin saya tanyakan Bapak, mungkin ada apa ya? Ada pengalaman atau mungkin ada keluhan dari Bapak selama bertugas di sini, Bapak? Ya, pertama itu ya sekitar 2-3 bulan kadang ya ada gangguan suara itu pasti ada. Pasti ada. Ya, tapi lama-lama setelah itu ya nggak pernah perkenalan gitu kayaknya ya. Jadi Bapak di sini awal-awalnya itu ada Ya ada gangguan. suara-suara gitu. Suara-suara jenis apa, Pak? Kayak duk ya. Mungkin ada suara tangis, tertawa itu ada, Pak? Nggak ada Nggak kalau ada. gitu. Aman. Aman-aman itu ya. Tidak ada mungkin gangguan gaib seperti diperlihatkan sosok apa, tidak, Pak? Sekali dulu. Sekali. Sudah lama. Sudah. Sosok apa itu, Pak, kalau boleh tahu? Iya. Di mana posisinya, Pak? Di sini. Di sini. Iya. Jadi kan waktu itu pas apa, Pak? Ya pas monitor TV, Monitor ya TV. sambil duduk Ya. di situ ya tadi ya. Di situ. Duduk apa Ya. berdiri itu betulnya? Berdiri, Pak. Berdiri. Masih sekitar 5-6 meter. 5-6 meter. Ya. Dan terus Bapak tahu tentang makhluk itu, terus Bapak gimana itu waktu itu? Ya reaksi nggak Nggak ada takut reaksi. juga. Nggak takut. Biasa. Ya, cuma ngeliatin itu. Wah. Tapi hanya berapa detik, sekitar 4 detik. 4 detik hilang. Saya kedip mata aja. Sudah hilang. Nah, Ya, memang gaib itu memang Iya, seperti gitu. itu, nggak bisa lama-lama. Iya. Anda cerita seperti itu saya merinding loh, Pak. Iya. Memang saya itu ya bergelut dengan hal-hal mistis. Mungkin ini gaibnya ini sudah merasa. Kalau mau merasakan malah yang terasa di belakang itu. Di belakang? Ya di ruang diesel itu. Oh, itu ada pengalaman apa, Pak itu? Ada dulu waktu ya listrik mati malam ya itu. Saya mau hidupkan diesel itu ada suara rame kayak pasar itu. Kayak pasar gitu. Dan saya nganukan dulu, hidupkan dulu, saya dengerin dulu berapa menit itu. Nah, Suwet gitu suaranya. Oh, yang dibilang orang ini bener ini ada anunya belakang itu suara-suara. sama seperti itu. Iya. Kata orang-orang memang begitu, Pak. Yang kerja itu pemancar dulu kan. Hidup di sini, mendengar seperti itu, Bapak ya. Oh iya. Tapi selama ini kan tidak, maksudnya itu mereka tidak selalu mengganggu. Tidak mengganggu kita, hanya perkenalan Hanya saja, perkenalan Pak. saja. Pengalaman bersahabat Bersahabat. ini. Iya, nggak ada. Menandakan bahwa saya itu ada, saya itu di sini. Kita lain
alam itu. Ya, alam, saling menghormati Bapak ya. Tidak saling mengganggu. Ya, betul Bapak. Ya, ya. Selama di sini mungkin juga ada teman-teman Bapak yang biasanya kan jaga di salah satu tempat, apalagi di tempat terpencil seperti ini, ada gangguan seperti itu kan, ada yang kesurupan seperti itu, ada apa enggak Pak? Iya, ada juga yang tempat-tempat yang agak jahit juga ada pemancar-pemancar itu kan. Ada ya? Enggak juga ada. Iya, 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 iya. Kalau sudah seperti itu, kalau Bapak sendirian bagaimana mengatasi Bapak? Kita percaya kepada yang Kuasa. kuasa saja. Semua kan makhluk Tuhan, masa Iya. manusia kan makhluk paling mulia. Iya. Masa kita takut. Tetap menang kita Bapak. Iya. Oke. Baik, ini pengalaman dari Pak Triyono mengenai beliau itu bertugas di sini selama lebih dari 11 tahun. Itu memang ada gangguan-gangguan di sini. Kita tahu sini itu tempatnya terpencil di atas Gunung Pandan. Kalau mungkin Anda ingin datang ke sini sekedar wisata, ingin lihat daerah sini, monggo. Sayangnya saya sini malam hari, hampir tengah malam nih, pas jam 12 malam saya di sini, jadi tidak tahu bawah kanan kiri lebih indah. Mungkin kalau siang indah Bapak ya di sini. Bagus ya pemandangan. Bagus ya. Iya. Pas musim hujan ini kan tumbuh-tumbuhan kan lebih subur ya. Lebih subur ya. Oke. Berarti sini bisa dikatakan puncaknya Gunung Pandan Pak. Puncak lebih atas. Lebih atas lagi. Ada Itu naik. bisa ke sana bisa Bapak. Kalau lewat Bojonegoro itu ada jalan dari sini ke kanannya, tapi motor bisa ya. Oh, naik. motor. Bisa itu yang paling bukit itu. Iya. Ada jalan kayaknya jalan kecil gitu, motor biasa. Tapi motor ya, kalau mungkin nggak bisa ya. Nggak bisa. Sayang sekali kita bawa gerobak, jadi nggak bisa naik ke atas. Iya. Gitu. Kalau kita bawa motor, insya Allah bisa naik ke atas. Ini adalah satu pengalaman kita bisa. Motornya harus yang trail ya kan. Kalau metik nggak kuat bro. Nggak kuat, iya. Nggak kuat, harus trail. Biasanya ya motor yang dimodif itu motor-motor. Modif gitu ya. Yang modif. Nanti besok motornya dimodif ya teman-teman, dimodif itu. Atau mungkin jalan kaki nggak apa-apa, backpacker itu pakai. Iya. Oke Pak Triyono, Ya. terima kasih matur suwun. Informasinya juga bincang-bincangnya sama malam hari ini, sukses selalu Bapak, sehat selalu Bapak, panjang umur, rezeki barokah berkah kata Bapak. Amin. Terima kasih Jimaters itu bincang-bincang saya dengan Pak Triyono. Saya akan mencoba berjalan lagi di sisi-sisi lain tempat-tempat yang mistis. Terima kasih, jangan kemana-mana. Itu aja. Nah, tentu ya, nonton nih menuruni gunung ya, menuruni gunung. Dari gunung ini turun di sini, kita akan menjelajah lagi ke tempat-tempat seperti ini. Sebenarnya nanti serunya perjalanan kita untuk menjelajah hal misteri yang ada di sini. Saksikan. Apa nih ya? Karo ngenteni karo nggone iki. Tempat di sini. Anu ngombe nang wis kamu. Tapi kata Pak. Dalam? Oke. Akan menelusuri sejarah sana bagaimana serunya nanti perjalanan kita, dan apa yang kita temukan. Nanti kita ada di awalnya TPRI daerah daerah ya. Lalu pastoran begini. Ikuti perjalanan kita, perjalanan kita akan mengambil menelusuri. Nyotengi polae kayak ngene lho. Iya toh. Dipek gambar itu lho. Jadi kita di sana ya, kita akan bawah, kita akan Iya toh. menelusuri bagaimana perjalanan kita sini. Harap ya. Terjadi. Masalah sudah. Ya ini. Apa dengan apa yang menggila?
Setelah kami melakukan dialog dengan Bapak Triyono, kami menuju makam Dowo, makam Syekh Joko Mursodo. Pendakian yang begitu berat dan lelah karena saat itu habis diguyur hujan. Selain licin, kami juga ditakutkan dengan binatang-binatang buas atau binatang melata. Karena menurut Bapak Triyono area situ banyak sekali binatang buas dan melata, seperti ular berbisa, dan katanya juga ada sosok harimau di situ. Setelah kami naik ke atas, kita sudah sampai di lokasi makam Syekh Joko Mursodo atau makam Dowo. Memang makam tidak sama dengan ukuran makam seperti biasanya. Tersebutlah makam Dowo karena mungkin juga makam ini berukuran panjang sekali, lebih dari 7 meteran. Setelah kami melakukan doa bersama, saya dikagetkan dengan satu penampakan, yaitu ular berbisa di dekat saya. Alhamdulillah saat itu Ki Anwar Said memberitahu bahwa di dekat telinga saya ada satu ular berbisa yang sangat berbahaya. Dengan adanya penampakan ular berbisa itu, saya meyakini bahwa mungkin ada sesuatu ganjil di tempat itu. Benar saja, sesaat setelah itu kami melakukan jelajah misteri, menguak sisi mistis dan misteri bersama Ki Senggoro Bumi. Sebelum kita mulai, saya bersama tim mendengar suara-suara gaduh dan suara-suara aneh di sebelah kanan makam, yaitu di sebuah jurang. Banyak sekali suara-suara ramai, seperti orang tertawa, orang menjerit, orang minta tolong, dan anak-anak yang lagi bermain, dan masih banyak sekali suara-suara yang menakutkan. Kala itu bulu kuduk saya berdiri hebat. Tengkuk saya merasa tebal seperti apa yang dirasakan tim jimat yang lain. Aura mistis dan misteri memang sangat kental dan menyeramkan. Dan memang di situ juga ada sosok jenglot besar dan sosok harimau gaib. Benar sekali, Ki Senggoro Bumi saat itu melakukan jelajah misteri dan mengungkap sisi gaib. Dan karena sesuatu hal yang sudah menjadi pertanda ada ular berbisa yang menampakkan diri, itu sebagai pertanda bahwasanya kurang baik kita melakukan hal-hal seperti itu di makam Dowo. Untuk itu kita segera mengakhiri acara jelajah misteri di situ dan langsung turun ke bawah menuju Desa Klangon, Kecamatan Saradan Madiun untuk menemui sang juru kunci. Ternyata saat di sana sang juru kunci tidak di rumah. Sayang sekali, sejarah singkat dari makam Mbah Dowo ini belum bisa terungkap saat itu. Insya Allah di bagian kedua nanti tim jimat akan kembali menelusuri jejak misteri makam Dowo yang ada di atas Gunung Pandan, Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Saya Ki Banu Asmoro. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au. Jimatres, saya sudah berada di salah satu tempat makam Dowo. Ini berada di Desa Klangon, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Kita lihat kenapa disebut makam Dowo, karena begitu panjang sekali. Coba kamera diperlihatkan. Di sisi sebelah kanan itu jurang, coba diperlihatkan. Ini jurang begitu. Sekarang kita berada di puncak Gunung Pandan. Nah, ini salah satu makom tua, juga makom salah satu aulia Syekh
sebelum kita melakukan meditasi dan sebelum kita melakukan jelajah sisi misteri pada saat ini, kita kirim doa dulu kepada beliau Syekh yang disebut juga Makam Dowo. Monggo bareng-bareng tim Jimat, silakan untuk kita berziarah dulu. Sudah melakukan ziarah, kirim doa kepada arwah Makam Dowo atau Syekh Joko ini yang berada di atas Gunung Pandan di Desa Klangon, Saradan, Madiun. Kita akan jelajah misteri selanjutnya. Kita juga meminta kepada Allah diberi keselamatan, kemudahan, kemudian juga para jimat-jimat semua. Kita juga meminta pada semuanya selalu diberi keberkahan, rezeki, kata barokah. Semoga juga memberi manfaat kepada Anda semua. Kalau Anda ingin berziarah ke tempat di Gunung Pandan ini, selain tempatnya eksotis yaitu indah sekali, Anda juga bisa berziarah kepada beliau untuk memberikan doa, kirim doa kepada beliau, dan tentunya semoga senantiasa keberkahan mengalir pada kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan malam hari ini, kami tim Jimat tentunya bisa hadir explore atau jelajah misteri di Makam Dowo tentunya. Saya hanya melihat sisi misterinya, sisi mistisnya, walaupun di sini makam sang aulia wali Allah, tetapi
saya melihatnya banyak sekali sisi yang arahnya negatif ke daerah sana. Itu sangat banyak sekali. Karena apa? Ya mohon maaf, karena terkadang manusia yang datang sini atas tujuan yang tidak tentu tentunya. Dia dari saji-saji yang saya bilang sangat miris sekali ya, karena kita terkadang di makam berziarah kubur ya pasti, tetapi semuanya kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena makom ini yang bisa mengabulkan atau Mbah Wali ini yang mengabulkan. Tentunya maka itu memancing aura-aura negatif akan berdatangan. Nah, di sisi ini saat tadi kita berziarah, di sini ada mata merah yang besar sekali. Saya melihat adalah khodam dari Betara Karang. Beliau memancing untuk menipu pikiran kita supaya berbuat yang menyimpang dari agama Islam tentunya. Supaya apa? Supaya kita terpancing, terperosok oleh jin-jin fasik atau khodam-khodam yang liar yang akan menipu kita, menjerumuskan kita bahwa disinilah kita bisa dikabulkan doa-doa kita. Tentunya seperti itulah yang kami sarankan untuk saudaraku Jimaters, karena kita hanya kita mengaji, kita memberi doa, tentunya meminta ridho, bukan semata-mata energi atau Mbah Wali ini yang mengabulkan. Hanya saya himbau sangat berhati-hati sini. Khodam dari Betara Karang. Nah, dan di sini ada harimau. Karena tempatnya memang kita di bukit atau di gunung, ini di puncak. Tentunya kita ketahui bahwa di gunung, hutan itu pasti banyak sekali makhluk-makhluk yang tak kasat mata akan datang atau bertempatan di tempat-tempat seperti ini. Kita bisa lihat ya, Jimaters. Dari sini kami mendengar suara teriakan perempuan banyak sekali, seperti kami dikelilingi oleh suara jeritan perempuan di bawah sini. Banyak sekali suara-suara perempuan yang di bawah sini. Kami nggak bisa explore di sana karena ini jurang. Kami gitu karena inilah sisi negatifnya, sisi goibnya. Nah, mungkin kamera mendengarnya. Kita coba kita fokus dulu. Nah, suara-suara perempuan menangis atau berteriak. Banyak sekali suara-suara fenomena di bawah sana. Karena ini jurang, agak bisa explore lebih jauh ke sana. Saya hanya melihat di sini banyak sekali perkumpulan sosok goib. Bisa dijelaskan suara apa itu? Itu suara kalau dilihat di mata batin, sosok anak kecil yang bermain-main di bawah sini banyak sekali. Karena sudah banyak sekali, bahkan ratusan sosok goib tentunya sekitaran sini, seperti kampungnya mereka.
Assalamualaikum, saya Nantika. Untuk Jimaters jangan lupa subscribe, like, dan komen di channel YouTube Jimat Radio Istana FM. Dan pokoknya share di sosmed kalian semuanya ya. Salam Jimaters, salam satu misteri.